Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "Lafedelim" Büük Alılan programamız. Geçennerdä biz kaybettik anılmış kompozitorumuzu, çalgıcımızı, maestro in arte Filev İlya İliçi. Pek üzüldük. Sanêrım, ani herbir gagauz bu dünnedä kim vardır, işitti onun adını, hepsi üzüldü, ani bölä bir kayıplık var bizim yaşamamızda, gagauz kulturasında. Onun için, onu anmak için, onunnan taa yakından annamaa, nasıl kişiydi, nasıl o kendini bu dünnedä tanıttırdı, hem nasıl onu tuttular aklısında. Büün musaafirlää bizä geldi "Düz Ava" ansamblinin solisti Andrey İvanov. Andrey, hoş geldiniz. Çok saa olun. Bizim programamıza. Bölä bir üzücü bir temamız büün, ama biz dä lääzım analım, çünkü büük, büük işlär yaptı İlya İliç, çok güç verdi, çok kuvet, çok yaratmalar yarattı bu dünneyä. Angısı, elbetki, artık kalacek bizim istoriyamızda, o hiçbir zaman unudulmayacek. Kendisi dä fizik olarak yanımızda olmasa da, muzıkası, yaratmaları herzaman bizim yanımızda olacek. Nasıl siz onunnan tanıştınız? Te ilk kerä neredä onu gördünüz hem nasıl bölä tanıştınız onunnan? Bizi tanıştırdılar İlya İliçlän, açan bän taa okulda üürenärdim, küçüktän. Bän çaldım konkurslarda, burada Komratta. Hederlez, Kasım, bu konkursları geçirärdilär ileri. O zamannarda o beni gördü, soruş verdi bir adama da, biz onunnan buluştuk da başladık konuşmaa o zamandan. Da o zamannardan geçti, 99-undan, 98-inci yıldan kaç yıl geçti? Biraz geçti. Çok bir, 20-dän yukarı artık. 25-tän yukarı. Da biz dä yavaş-yavaş çekettik onun türkülerindän, "Şen oynêêr gagauzlar". Sora vardı başka türkülär dä. İlya İliç beni başladı doorutmaa dooru yola muzıka tarafından. O benim kulaklarımı, музыкальный слух, koydu bir başka baskıya. Даже diil başka, iki başka. Başka basamaa. Basamaa, baskı, новые ступени. Da onun beterinä bän başladım annamaa muzıkayı başka türlü. İşitmää onu başka türlü. İlya İliç verdi pek çok benim yaşamamda akıl, gösterdi yolu. Benim duygularım ona, onca bana bir boba erinä gelärdi. Sonsuz hem kenarsız, deyelim. Bän bu arada isteerim teklif etmää, bizdä var arhivlerdän, saa olsun İrina Gerasimova, o da pay alacaktı programamızda, ama saalık durumunu biraz zor, onun da gelämedi, ama bizimnän pay oldu videolarlan kendi arhivindän, neredä biz var nicä görelim onu genç, açan onnar taa bir konkursta pay almışlar, hem onnarı artık bir dä, taa bir dä video ondan sora gelecek, neredä onnarı artık Kişinövda karşılêêrlar. Da onu görecez genç, gözäl, bütün yaşamak yolu önündäkini. Наш следующий участник из Молдовы. Это группа «Буджак». zengin yaban. Onu bütün insannar şebemet gagauzlar. Burada ayol kızlar, karagöz karanfiller, açık canlı, ürekli, bakışları güneşli. Götür, götür kabalar, şen oynêêr gagauzlar. Şenniktän taşêr düünnär, ne gözäl oynêêr onnar. Götür, götür kabalar, şen oynêêr gagauzlar. Şenniktän taşêr düünnär, bu oynêêr gagauzlar. Добрый день, дорогие ребята. Прежде всего, с благополучным вас возвращением на родную землю. Спасибо. Ну что ж, как говорится, все волнения позади. И вкратце, если можно, впечатления, которые остались у вас от этой поездки на такой приятный конкурс. В восторге. Всё здорово. С чем вас можно поздравить, Илья Ильич? Дипломанта конкурса «Голос Азии» 91. Прекрасно, поздравляем. Искренне поздравляем. Ну, как, в общем, прошёл конкурс, Илья? Вы знаете, организация великолепная, прекрасная. Всё здорово. Herzaman şükür ederim te o insannara, kim bölä videolar çeker dä bizdä var kolaylık onnarı aklımıza getirelim, görelim onnarı çoktankı zamanda, geçmiş zamandan, gençkenä, bekim nasılsaydı bölä sevinmeliktä. Elbetki, herbir insan büünkü yaşamakta nasılsaydı duygular verer, nasılsaydı dalgalar verer, emoţiyalar, angılar bizi onnarlan barabar bir yola götürer. Bekim ondan energetikası bizä o kadar ii geler ki, biz ondan yanında herzaman. İlya İliçin angı kalitelerini sizi hep bölä ilham edärdi? Nasıl siz onu tuttunuz aklınızda? İlya İliç ölä bir kişi, o yanında topladı çok kişi. Zerä onun energetikası, onun, onca yanardı kendi zanaatınnan, muzıka için açan işidärdi, o tutuşardı. Girärdi te bu, nicä deerlär, в образ. Da o, ona baktıynan bakêrsın, neysä bu adamda başka yaşamakta hiç bişey yok muzıkadan. A ölä dä vardı. Sade muzıka, sade muzıka da, muzıkadan kaarä bişey yok. O kendi yaşamasını muzıkaya adadı. Elbet. Da biz onunnan buluşarkana, üzdän 90% sade muzıkaya lafedärdik. 10% tä başka işlär için. Ani o kadar, o kadar. Herzaman böläydi. Herzaman böläydi. Var nicä demää, kızsın, eer annamasaydınız onu ya da üfkelensin, bişey isä dä. Vardı mı onda, osaydı bölä o yavaş adamdı, nasıl bölä? O diildi yavaş adam. Onun vardı, pek çetin vardı onun karakteri. Dediini o yapardı herzaman. İşlärkän studiyada bilä, bir notayı bän dooru çalmarsaydım, taa çalıncasına dooru. Brakılmadı. Brakılmadı bendän, tutunardı benim telä gırtlayımdan da, sän çalacan nicä lääzım, nicä bän isteerim. Da bölä dä olar. Onun çok yaratmalarını biz bileriz. Komradın da gimni o yazdı, Hederlez türküsünü dä o yazdı. Çok yaratmaları, angıları büünkü gündä, Yaşa halkım. Yaşa halkım, angılar kalêr insanın aklısında, insanın kulaanda, hep, kimisinin dä insanın canında, elbetki. Ama onun muzıkası neylän ayırılêr başkasının muzıkasından? Bizdä çok var büünkü gündä kim yazêr muzıka, deyelim. Diil sade bizdä, Moldovada da, her erdä. Ama onun Neylän ayırılêrdı onun muzıkası? Onun muzıkasını herzaman sän tanıyacan. Taa ilk notalardan insan, kim biler onu, kim pek islää biler İlya İliçin tvorçestvosunu, onu yok nicä şaşırtmaa. İlya İliçin ardına öbür dä muzıkantlar yapardılar muzıka. Onun kulaklarını bölä açardılar da benzedärdilär kendi muzıkasını İlya İliçin muzıkasına. Bölä, ani bir profesionallik olsun deyni. Aranjirovkada, garmoniyada. İlya İliçin tvorçestvosunu, gagauzça bilmeerim, naşey o tvorçestvo demää. Zanaat yolu. Zanaat yolu olsun. Onu yok nicä kimnänsä yaraştırmaa, şaşırtmaa, belli eder birdän. Var mı ölä türkü, angısı sizä deyni oldu bölä bir simvol, sizin hem onun arasında bir baalantı? Te bu türkü, ani biz çalardık nezamansa Olesä Tukannan. Çalardık onu ikimiz, 2000-ci yılda. Yaşa halkım, o şindi büündän büün. Onu işittiynän bütünnä Gagauziyada, konţert zallarda insan kalkêr. O kadar yattı insanın üzerine. Hiç bän yapmêêrım bölä, ani kalkınız, demeerim insana kalkın da oynayalım bilä, onnar kendileri kalkêrlar. Bu türküdä Todur Zanetlä onnar bilä yaptılar bir türkü bölä, ani insana diil lääzım bişey sölemää, o türküdä hepsicii sölenmiş. Hepsicii ne var bizim gagauzlar için. Hem o türküdä hepsi var. Bizdä var taa bir arhivdän bir türkü, angısını genä İrina Gerasimova bizä yolladı. Annadıım kadar, onun bir aranjirovkası Oglan türküsünä, taa 90-cı yıllarda çalınmış bir türkü. İsteerim, biz dä bakalım, hem bizim dä siiredicilär seslesinnär bu gözäl bir yaratmayı. İlya İliç büük, benim bakışıma görä, büük bir pay alêr gagauz kulturasında hem dä maalesef muzıka bölümündä. Sizin bakışınıza görä, angı payı o kaplêêr bu muzıka bölümündä gagauz kulturasında? Saymaa hem ilktän, ne zamandan çeketti duumaa gagauz estrada muzıkası, İlya İliç alêr ilk payı. İlk payı da çok vakıt o tuttu. Onun ardına peydalandı muzıkantlar, angısı yapardılar eni muzıka, estrada muzıkası. Ama İlya İliç hepsinä deyni, hepsi bizim muzıkantlara, kimsey istämeerim küstürtmää, söleyim nicä var, bölä bän düşünerim. Ani İlya İliç o bir etalon bizdä. O bir klasika estradası. Klasik estradası adam. Da ondan bana geler, çeketti büük estrada, gagauzski estrada, büük estrada. И halizdän profesional estradası. O bu zanaata üürendi mi, osaydı o kendisindän mi, bölä nicä demää, самоучка, ne deeriz? O başardı, bilmeerim, Kişinövda neredä geçti, по-моему, üürendi. O zaman uzman, da o profesional. Profesional bu uurda. Var mı aklınızda bölä bir şey, olaylar, angılarını sizin tuttunuz aklınızda, deyelim, bir şey, bir situaţiya, angısında siz bilä oldunuz da, te onu hiç aklınızdan çıkmêêr? O çıkmayacek aklımda benim bir dä situaţiya, zerä bizdä bizim buluşmalar muzıka tarafından hepsicii birär az, birär az lääzım tutmaa aklında, bir şey dä unutmamaa. Onnar bana deyni paalı. Herbir zaman. Ama ölä bir moment vardı, açan bän gittiydim 2001-inci yılda Piterä. Da o bana verdiydi izin. Biz onunnan kaldıydık bilä, da o bana dedi, bän seni bekleerim burada, sän gelecän. Verdiydi bana naşısı elimä. Ani bän onu tutayım aklımda. Da dedi, bil, bän seni bekleerim burada herbir zaman. Te bu kaldı benim aklımda. Geldiktän sora siz bu lafları onun aklısına getirdiniz mi? Dediniz mi, bak, İlya İliç, geldim? O geldi bana Piterä. Ha, o geldi sizä. Da durdu orada. Kaçsaydı yıl durdu orada o da. Ama herzaman siz bölä nicä bir boba-ool gibi biri-biriniznä, annadıım kadar, yaklaşardınız. Bekim vardı onun nasıl arzularını, angısını o sizä annadardı da, bekim üzä çıkaramadı, bekim vermedilär ona kolaylık ya da yoktu kolaylıı onun. Annadardı mı bölä, pay olardı mı sizinnän istediklerinnän? Onda yoktu tabiat nestetmää. Aalaşmaa. Aalaşmaa, yaşamaya. O bölä bir, nicä bir, kendi bir başak bir kişi böläydi, kaavi onda yoktu ani. Bölä burada bana prost burada, o hep bir pozitiv bir adamdı. Eer ölä olaydı, deyelim, bir olay, ani ona bir kritika kimsä tarafından gelseydi, o nasıl kabledärdi o kritikayı? Akıllı. Onu seslärdi. Ama kritikaya koymaa muzıka tarafından İlya İliçi pek zordu. Onun da vardı, nasılsaydı, nicä deerlär, biz hepsimiz var neremiz yonmaa, nicä gagauzlarda deerlär. Onun vardı kendi muzıka tarafından yolu, o yolu tutardı, hem dä pek, nicä deerlär, uz, hem dä saa-sol gitmärdi, gidärdi sade uz. Beki burada da vardı onun bir iş, nicä deerlär, nasıl demää, nicä deerlär, не без изъянов. Ama biz muzıkantların arasında annadık, ani o bölä yapacek herzaman, zerä o bölä sınaştı, onun bölä stili. Bizdä şindi bizim vakıtta muzıka oldu biraz taa, nicä demää, попроще. Ama taa serbest. Taa, da. Taa siirek demää deyni. A İlya İliçin türküleri, onnar zengin. Pek zengin, o aranjirovkalar zengin, çok instrument var, çok var garmonik tarafından akord, kim annêêr, naşey bän söleyim. Da bir kişiyä bölä baktıynan, bu muzıka gelärdi bölä biraz сложный seslemää deyni. Seslemää deyni, te nicä kulaana beki taa aar gelärdi, bän bilmeerim. Biz annadık, zerä biz muzıkantız da, biz şaşardık, ne var nicä bölä çok instrumentlän yapmaa bir yaratma. Bölä bir gözäl bir, geniş bir, mesela, bir türkü yapmaa. Hepsi şaşardılar. O türkü yazarkan. İşidärdilär İlya Elişvilinin eni türküsünü, ötälär seslärdi. Açık gözlän, açık kulaklan, açık aazlan. Vardı bu iş. Deyelim, sizä bir türkü yazdı. Siz o türküyü artık deneersiniz, çalêrsınız. Sizdä vardı mı ölä bir kolaylık, yaklaştırardı mı o, deyelim, siz deersiniz, bän te burada bölä düşünerim. Osaydı siz te nasıl o dedi, avtor olarak ölä dä kabledärdiniz. Kendi istediklerinizi kıyıştırardınız mı koymaa, osaydı bu ideal mı? Kıyıştırardım ne zamansaydı, bölä biz bakardık, bölä dä, bölä dä, nicä o söledi, nicä bän söledim, o bakardı, ayırardı variantları kendisi. Da. O zaman bu uurda pek kaskatı diildi, deyelim. Ani kayıl olardı bir şeylär diiştirmää. Hep o kadar vardı onun kendi konţepţiyası. O konţepţiyadan yoktu nicä gitmää sol-saa tarafa, sade uz. Ama vardı biraz da zazor, nicä deerlär, te bir şans diiştirmää bir şey. Şans, bir şey, bir şey. Yıldızlar o günü ii durduysaydı, o zaman uydu. Koymaa kendi izini oraya. Teklif ederim, taa bir türküyü sesleyelim, bakalım onu genä görelim gençkenä, o zaman nasıl taa yolun çeketmesindä o yaratmalarını çalardılar. Onuştan teklif ederim, bakalım taa bir türküyü. Herzaman dalgalanêr içimiz, açan bölä eski videoları göreriz. Artık insan, adam yok, ama bizdä var bölä bir şans, hem bizim siiredicilerdä dä bölä şans görmää onu taa bir kerä. Tutêrsınız mı aklınızda, nasıldı o kendi işin dışında, deyelim, dostlarınnan, kendi aylesinnän, diil muzıkant olarak, ama olarak bir bölä bir insan? Aylesindä onun var iki çocuu, büük onnar, evli ikisi dä. O dädu olduydu. Uşakları beelärdilär onu. Karısı hep ölä. O iiydi mi bir dost? Bir dost olarak var nicäydi mi ona umutlanmaa, onu bir dayak gibi görmää, ani te herzaman o sana yardım edecek? İlya İliç bana herzaman bütün yaşamakta yardım etti. Biz onunnan çok işlär dä lafettik. Diil sade muzıka için, ama çok işlär dä yaşamak için, çok işlär dä politika için, başka işlerdä dä, yaşamak geçer. O ölä bir adam, nicä demää, herbir taraftan onun vardı annaması. Всесторонне развитый был человек. Da biz Piterdä dä buluşardık, pek bilä, herzaman biläydik, açan o Piterdäydi. İşä dä uurardım onnara. İştän sora da iştä dä, var nicä demää, herzaman biläydik. Gecä-gündüz diil, ama buluşardık, sık-sık. Sık-sık buluşardık onunnan. Da yaşamakta olunca bir, herbir kişi hep vardı onun. Neredä dä beki dä acıyardı, ama sölämärdi. Beki evä dä çekärdi gitmää, çekärdi, hep o kadar çekärdi. Ama vardı te beki zoru da işlärdi, Piterdä kazanardılar, bir-iki rubli kazanardılar. Sora te genä döndülär onnar geeri, buraya da kaldılar orada, te kardaşınnan biläydilär onnar orada Piterdä. Biz buluşardık. Da dedilär, te nicä, te nicä herbir kişidä herbir var problemalar var. Yoktu o, diildi bölä bir, ani, bölä te, başka erdän bir bölä bir kişi renkli yaşaması geçti onun. Halizdän renkli var nicä deyelim, çünkü çok işlär yaptı da, çok olaylar da yaşamasında oldu. Sanêrım, ani bileriz dä, göreriz dä. Sizin bakışınıza görä, nasıl bir yaşamak yaşadı o? Bölä bir, deyelim, bir sonuç yaparak, nasıldı yaşaması onun? Onun yaşaması halizdän bir salüttü. O sade yanardı. O herbir işindä yanardı. Vardı momentlär, nezaman, nicä deerlär, biraz da sünärdi, ama gecedän hep sora gün geler. Gecedän sora gün geler. Bölä tvorçeskiy kişilär, nicä İlya İliç, onun yaşaması geçärdi sade bölä. Aha, geldi bir şey kafasına, muzıkada oturardı instrumentin erinä. Hadi bir şey düşünmää, bir şey ekleştirmää, da olardı bir eni türkü. Bölä açan senin var kafanda bölä fikirlär herzaman, sän var nicä durarsın bölä, nicä uyuyasın. Yok nicä olasın bir kişi, ani hep uykudan şindi kalkmış. O Piterdä dediniz, ani işlemiş bir çalı oralarda. Muzıkayı braktı mı, olsaydı orada da işlärkän hep dä muzıka, muzıkanın uurunda işlärdi. Muzıka uurunda hep ilerledärdi bu işi. Hiç brakılmadı bu iştä. Hiç brakılmadı. Hiçbir kerä dä yoktu onda bölä bir fikir, ani diiştireyim bän yaşamamda bir şey. O kendini görämärdi onsuz, diil mi? O, onda yoktu prava bunu yapmaa. O hak. Şindi o lääzım sade muzıka. O siz ölä düşünersiniz, ama o kendisinä bölä bir hak verärdi mi, ani bekim diiştireyim zanaatımı? Osa yoktu hiçbir fikir? Yoktu, bir kerä dä bölä fikirinä hiç gelmedi. Onu bän bunu bilerim, ani muzıkayı brakmaa deyni, onda fikirinä dä bölä hiç gelmedi. Muzıka, o muzıka hem dä o, onnar bir. Bölä bitki vakıtlar biz onu siirek görärdik. Bekim saalık durumundan, bekim dä siz dediiniz gibi büünkü gündä biraz başka muzıkanın ardına gider bizim türkücülär. Başka muzıkaya kendilerini atêrlar. Taa modern bekim, taa serbest, taa sade, prostoy, bakarak onun yaratmalarına. Bölä bir, yoktu mu onda bölä bir duygu, ani sanki bir haksızlık yaşêêr, sanki bir bölä onu bir tarafa attılar? Yoktu mu bölä hiçbir kerä mi? Biz onunnan bir kerä dä bitirmedik laflarımızı, konuşmalarımızı. Geçti yıl muzıka seçimindä, konkursta, Yarışmada. Muzık yarışmasında biz, bän hem dä Yuliya Arnaut, biz aldık onun türkülerinnän, Yuliya aldı Gran-pri, bän aldım ilk mestayı. Da, ya, nasıl burada bence sölemää, ani o çekildi bir tarafa. Kimisi var ölä, yok, yok, insan insana benzemeer, kimisi kendinä. Onda muzıkaylan biz onunnan lafettik telefonda da muzıka için, hadi, hadi bir şey var yapmaa. Todur Zanet dä bana telefonu açtı da söledi, ani var bir eni türkü İlyaviçtä, lääzım onu gelän yıla genä çıkarmaa, te bu yaratmaya, üzä. Da te etiştirämedik biz. Biz etiştirämedik bunu yapmaa. Pek istärdik. O da istärdi, ama te saalık. Kısmet yokmuş bu türküyä, ama bekim o türkülär, angılarını artık siz ondan ya ortak yaptınız, onnarı genä eni bir can vereräk ileri dooru hep çalacınız sanêrım. Biz savaşêrız muzıkantlarlan, te kim bilärdi onu islää, aylesinnän buluşmaa da düşünmää, yapmaa bir, nicä deerlär, bir avşam onun beterinä deyni. Anmak avşamı. Anmak avşamı ona deyni. Onun için, ama diil bu yıl, düşüneriz, ani к 70-летию. Düşünüp tä yapmaa, orada lääzım yapmaa pek bir büük, çok, bir büük iş. Hazırlanmak lääzım. Hazırlanmak lääzım. Türkülärlän, aranjirovkalarlan, studiyada yazılmaa, orada pek bir büük işlär yapmaa. Hem dä pek çok kişiyä. Bän sanêrım, ani çoyunnan o işledi, çoyu onu ii taraftan tanıyêr, yakın taraftan tanıyêr. Onuştan insan isteyeceklär katılmaa bu gözäl bir proektä. Da bu mutlaka üzä çıkacek. Sadece başlayın, başladıynan hepsi gözäl olêr. Bilerim, ani o günü, açan raametli oldu İlya İliç, bizim parlamenttä dä onu andılar. İsteerim bu momenti dä biz taa bir kerä bakalım. Илья Филев известен как один из самых талантливых композиторов, подаривший настоящие шедевры музыкального искусства. İlya Filev biliner nicä bir becerikli hem talantlı kompozitorların birisi, angısı çok muzıka şedevraları başladı. Ölä nicä Komrat devlet universitetin, Komrat kasabasının, Hederlez hem Mărțișor halk yortuların gimnaları hem dä uşaklar için türküleri. İlya Filev raametli oldu, ama bizim aklımızda o kalacek nicä becerikli insan, angısı kurdu zengin kultura varlıını da çok zaamet koydu gagauz halkın kultura ilerlemesinä. Saygılı kollegalar, yalvarêrım sizi anmaa susmak minutlan maestroyu. И внёс неоценимый вклад в национальное возрождение гагаузского народа. Уважаемые коллеги, прошу почтить память о маэстро минутой молчания. Programamız etişer sonuna. Bölä bir son bir soruşum. Her o şindi olsaydı yanımızda, siz ona ne deyecektiniz? Bekim o da oradan işidecek. Deyeceydim ona: İlya İliç, alatlama gitmää, kal biraz taa. Var taa ne yapmaa bilä. Te bunu söleyeceydim ona. Saa olunuz, sanêrım, ani bizim ne kolayımız vardı, ne elimizdän geldi, savaşêrız yapmaa, anmaa. İlya İliç gitti, ama onun yaratmaları, onun gücü, onun işi hep bizimnän kaldı, kalacek ta. Gelecek boylarımıza da. Onuştan o proekti, angısını düşünmüşsünüz, Allah yardımcı olsun da üzä çıkarasınız bütün haveziniznän. Biz dä mutlaka o proekti görmää için gelecez. Çok saa olunuz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. Biz büün andık İlya İliç Filevi, anılmış kompozitorumuzu, şannı kultura işçisini, maestro en arte, angısı raametli oldu, ama hep bizim canımızda, hep bizim kalbimizdä yaşêêr hem yaşayacek. Saa olunuz, ani bizimnändiniz, hem kalın saalıcaklan.